nüjak ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, nedak amanger, nedak amanger. Welcome to Virtual VBS Day 3. Yisu tashi ajanga asenok aniteter, Trust Jesus. Yashi ni asenok dang assignment ka shiogo Day 2 nung, aser ni amanger nenok ajaki ibaji inyaker asütsü. Iba assignment ji kechi liasü? Iba assignment ji asenoki hak asütsü, aser kechi ashitsü, Yisu timla indang asenoki share asütsü. Ni amanger nenok ajaki ibaji inyaker asütsü, nenok ajak dang very good aser thumbs up agütsür. Okay, tanü asenoki ano Day 3 theme indang asenoki tali angazüktsü. Tanü iba Day 3 VBS nung theme ji kechi ta süra, Yisu tashi ajanga asenok nem tasü itaktsür. Tasü itaktsür, tasü itaktsür, tasü itaktsür ji kechi? Kodang asenoki tasü itaktsür ta shidir, tasü itaktsütsü tetezüji, asenok kodang tashi mitilidir, asenok nem kodang Tsüngremi tashi agütsür idangji tasü tait ta ajar. Ne taküm nunga na ya tasü miti aliba experience lir mali asenoki ken shisadangdi. Tanü asenoki videos ajanga, aser testimonies ajanga, ano asenoki yimya balala ajanga, koma aser Yisui asenok nem tasü tait tanela agütsür, ibaji asenoki angazüktsü. Mezüngbuba nung asenoki tanü buddy introduction ajanga, asenok buddy animal ka ajanga asenoki tali angazüktsü, iba video ajanga asenoki tali angazüktsü asoshi iba video tang reprangdi. Is everyone on board for another exciting day? I'm roaring to go. My name is Sierra, and I'm a mountain lion. Now, you might think lions only belong in Africa, but North America has their lions too. My friends and I go by other names like pumas, panthers, catamounts, and cougars. That's because I live all over the western part of the globe, and different people have different names for me. In fact, aside from humans, no other mammal covers such a large range of territory. I am one cool cat, aren't I? My tawny fur doesn't start out like this. As a baby, I had spots. I think God gave me those so I'd blend in with the tall grass where my mother hid me. After my brothers and sisters and I were old enough to hunt, we left our pride and went out on our own. Most of the time, I'm pretty quiet. After all, if I'm making a lot of noise, it's gonna be hard for me to sneak up on my lunch. Shh, be quiet. A girl's gotta eat. Of course, there are times when I need to make a big, bold noise. Even though I look a lot like a lion, I don't roar. I've got a pretty intimidating scream, though. Isn't that the cat's meow? When I need to catch a meal, I have to move fast. I'm glad God gave me such powerful legs to run, jump, and pounce. Without those mighty muscles, I'd go hungry. God made my legs so powerful, mountain lions can jump up to 18 feet high and 40 feet long. That'd be like me jumping on top of your house. God created me with muscles to leap and pounce. Sometimes you need to boldly leap or pounce on an opportunity. Maybe it's hard to be bold when you need to make a new friend, tell the truth, or boldly talk about Jesus. The Bible has this powerful promise for you. He gives power to the weak and strength to the powerless. You can trust that Jesus' power will give you the strength you need to be bold. Jesus is right with you, cheering you on all the way. Pounce on the opportunity. Jesus' power helps us be bold. Trust Jesus. Iba video ajanga asenoki iba mountain lion Sierra ajanga ano asenoki tasü aitsü tali angazükogo. Asenoki ni amanger, asenoki iba video la ajanga asenoki tali ano angateter asütsü. Ni asenok dang question ka asüngdangner. Aser iba question ji, nenoki amanger mamanger ni angashiba ibo train yagi o jembir ta ni angashi. Nenoki amanger mamanger? Mamanger na? Okay, okay. Mamanger shitak dang aji saka ni asenok dang shinübaji parnoki tebang agi o mejembir trains tem yangi saka ano parnoki communicate bo aser. Koma communicate aser ta süra, parnoki horns ajanga parnok na toot toot ta asüba ajanga parnoki communicate aser, ano whistle ajanga parnoki communicate aser. Kodang asenoki horn ya talangka na, five horns, toot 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 ta five times angashidir, ibaji ano parnok message ka lir na, tetezü danger is approaching, danger aruder ta ashir. Ano parnok kodang brake aputsüba lir dangji, talangka horn na parnoki ibaji atemer. Anungji parnoki o mejembiaka trains tem yagi parnoki horn ajanga, whistle ajanga parnoki yamaji communicate aser. Anungji aiben asenok taküm nunga tanurtem, Tsüngremi teti asenok dang o jembiabo malitsü akok. Asenoki pa olaji mangashitsü akok. Saka yimya balala ajanga, for example, tanep Sierra ajanga asenok dena Tsüngremi asenok dang jembiner. Aser la ajanga asenok dang tasü aitsü indanga asenok dang ashir. Kü taküm nung college mapang nia college nung azüngdang kü roommate ka liasü. Aser lai Yisu dak mamang liasü, saka nibo Yisu dak amanger liasü. Ni Yisuji kechi koma ni angateter liasü. Aser ni la dang teti la dang tower asüngdangner na, na ya Yisu dak amanger mamanger, kechiba Yisu dak mamanger ta ni kanga dang asüngdangna liasü, saka ni kanga dang tsübua liasü la dang asüngdangtsü. Ni asüngdang nungbo pai joko kü den o mejembitsü, mesüra pai kü dang jashitsü, na, mesüra pai kodang, ni la dang kodang shidir pa anisi asütsü ta ni kanga dang shisa puluba agi ni la dang shir masü. Saka kenü anogo ka, Tsüngremi kü nem opportunity tajung ka agütsü. Aser iba opportunity ajanga lai kü dang kenü arur kü dang asüngdang. Na teti sentepi aoba ya, na ano college nunga sentep liasü, anungji na teti sentepi aoba ya, na sarasademba ya, nai shiba Tsüngrem dak amanger ta lai kü dang asüngdang. Idangji ni kanga dang pela, Tsüngrem dang nungi ni tashi tasen ka mishi. Na kechiaser ni kü sasabo kecha meinyaktettsü. Saka Yisui kü nem tashi agütsü nung, aser ni Yisu tashi ajanga dang ni akoktsü ta ni angatet asü nung, ni Yisu dang sarasadem, Yisu dang tashi mishi aser ni la dang Yisu indang shia liasü. Asenoki aiben nibo tanur dangji, nibo kecha meinyaktettsü ta asenoki aiben bilemtsü akok. Saka Yisuibo asenok teti amshiner, aser asenok Yisu asoshi teti pa kulisür ka südaktsüner. Anungji asenok tasü mait danga asenoki Yisu dang meyiptsüji kanga dang tongtibang. Tanü iba day 3 anogo nung, ano asenoki jangratemtsü lesson balala ajanga, asenoki koma ser Tsüngrem dak, aser Yisui koma ser pa tashi ajanga, asenok nem tasü tait tanela agütsür iba indangji angazüktsü, asenoki tang ken kar atentsü, kenji tener külen, ano yashi asenoki metemer ana nungi, na, Miss Anung aser Engineer Moai inyaka aliba do tena tang tashi, kechi koma odar iba kentem tener külen asenoki tena nungi angashitsü. Anungji asenoki maneni video ji reprangdi. Nedak, nedak amanger o Yisu na ajak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Teimla taküm nai dang agütsür tasü ita külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Tejemba lenmangji ni merangloktsü, Yisui lenaniba lenmang shitak, oh, oh. Tesatem tesem lepsaker asoshi, onoki nüngdak tesemangtsü tulu, oh, oh. Nedak, nedak amanger o Yisu na ajak, ajak, onoki nüngdaker. tashi nung atsütet, nedak amanger, nedak amanger. Teimla taküm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, nedak amanger, nedak amanger. Tejemba lenmangji ni merangloktsü, Yisui lenaniba lenmang shitak, oh, oh, oh. Tesaken tesem nüksaker asoshi, onokti yongyar tesümangtsü tulu, oh, oh, oh. Nedak, nedak amanger o Yisu na ajak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, nedak amanger, nedak amanger. Teimla taküm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, nedak amanger, nedak amanger. Ne tashi nung atsütet, nedak amanger, nedak amanger, nedak amanger, nedak amanger, nedak amanger. God of heaven and earth, you are amazing. You hold me up with your hand, you give me faith, and I will put my hope in you alone, in you alone. God of heaven and earth, you are amazing. You hold me up with your hand, you give me faith, and I will put my hope in you alone, in you alone. Tashi ajanga asenok tasü idaktsür. Trust Jesus. Osang tajung ka angashiogo, moaba aser par medemertem to rail track to yanglututogo ta angashiogo, ni amanger joko la mithaitem to deliver süteter alitsü. Ai, kar ni bushir bana ya, kena angashir ya. Moa, hao, na koda mithaitem to deliver süteter mesütet? Mithaitem to, ai, shiruru kaji. What? Moa, kechi asü? Na, train in charge pa to angu nungbo na. Pa dang to, ni atsü yoka ta shiang no. Aya, moa, adokang jo yangi aru. Adokang, kechi asü, na kechiba yamai atsükerba? Ani na atsükti odang, kena dang atsükti odang, no. Aya, ya tokjang jo, isha. Kechi asü shiang? Na, train in charge ba to agi. Ado train to dang alutsüba dang masü saka tenem kolaki ta atutsü ta shia de, ta langka de. Ta sür ano alutsü ta shia de. Taba to ni kanga tsübur. Aser ni kanga tashi mai ta to ya, yamaji asü ni. Ta atutsübaji kanga tsübur to ya, tashi mai ter to ya. Wa, nibo bilem, na iba train mapa ya inyaktsüba ya, kanga jangrar. Odang, je, na tenem tila, aser lenden, yangji ni dang jangrar ma dang senzür ya. Saka odang train in charge pai tenem kola to ya tutsü ta, shi iba mapa nung ni kanga dang tsübur de, tashi mai küma tokor ni ajibo. Aya, aji kecha masü, no? Asenok mapa tasen ka inyaktsü atema ya na, asenok tasü tight asütsüla aser temulungjang olutsüla no. Saka nibo na kecha tsübua malia, kechiba ta sür bangla, Yisu tashi ajanga asenok nem tasü tight tanela agütsür. Tasüji na, asenok indang temang indang tashi menüngdaker no, ibaji no. Saka Yisu shibai iba tenemtem ajunga ya yanglu, pai asenok nem tasü tight tanela agütsütsü aser asenok pai yaritsü. Moa na, tanü onok lesson ken tasen ka angazüktsü lir. Tasüji na arua onok den tenang aser iba ken jagi tasü tight tanela indang jembir. Anungji na arua onok den iba kenji angazükang. Aji tajung aji. Saka ni aji iba kenji angar külen train in charge ba dangi oar, ni tasü ita kümogo ta shisa aji. Wow, great. Sür bangla odi arung. Hai. Hello. Asenoki day 1 nungi tenzüker, Yisu tashi indang aika angazüka arudar na. Tanü asenoki Yisu tashi indang ka asenoki angazükdi ni. Aser ibaji kechi ta süra, Yisu tashi ajanga asenok tasü itaktsür. Trust Jesus. Okay, nai. Tanü ya asenok Laishiba nungi Tenyartem Mapa tapu 3 nungi tapu 4 tashi nung shia aliba otsü ka asenoki angazüktsü merangtsü. Nenok ajak ready asü masü? Ready? Asenok ajak tanübo Jerusalem yimti jagi aotsü, nenok ajaki mulunga lir mali? Odang ar modang, modang na? Jerusalem yimti aotsü no? Okay, nai. Tasünung ken mapang ka, Jerusalem yimti nungji, joko tenlaki süngküm nungji, tsüngtsüker ka liasü ta asüogo ya. Ne, akidangbo tsüngtsükertem ya, nenoki wheelchair meteta lir südi. Mejajatetertem wheelchair nung mener lunga aor südi. Iba to meliasü ja akidangbo. Kanga dang timtema dang, parnok metemertemi paji apongtsü, mesüra tsüraburtemi apongtsü, taser anir wor lenmang nung toktsütsü, mesüra tenlaki kima nung toktsütsü, taser kechi südaktsür, meshi metsüdaktsür na. Sen meshir. Tanü asüngbo, yamaji masü südi, tanü asüngbo wheelchair lir na, tanü asüngbo teyari teper lir na. Acha, ne, langka inyakti ne. Nenok na, shirnoki sa reprangdar, na anasa alirtem kar na, ne tia asütsü akok, ni ya asütsü akok, ne tzü, ne pu, ne nua asütsü akok, par dang, parnok dang asüngdanga. Ai, arungjo, ni ken na ajungdi. Na tsüngtsüker ama acting sang no, ta ser, ken parnok to ajunger külen, room nung ken ta senzüdang no, nenoki. Ta ser, nenoki metettsü, na, koma, nai tashi to, na to joko pa to ajunger dang, na to joko tashi mali akümer südi, ado nai feel asütsü o de. Ta ser, next ji, parnok nem na ajungdaktsüang. Na to ajunger külen, ni ajungla, ta ser senzüang. Ta ser ajunger senzüdakjang. Idangji na ya koma feel asütsü. Tati shizagi na tsüngtsüker na, na to mejajateter tangar yang ajunger senzütsü akümer ta ser senzüdang to. Nai ne süsa kecha meinyakteter südi. Jo, iba feeling ji arutsü o de. Aji nenoki merangdang no. Okay. Joko ken mapang ka na. Ano Peter. Joko otsü nung to arudar Peter aser Johan tena to. Tenlaki to jagi aor aoa ya. Idang to tenlaki süngküm na gate nung to tsüngtsüker ka mener angu. Ta ser tsüngtsüker indang otsüji ni tatsüka shidi. Paji, nenokia meteter metet 40 years tetsüngi mejajateter. Kecha meinyakteter. Ta dang meshi metsü dang aliba nisung ka liasü de. Ai, bilemdang ano, tanü asüngbo. Telemta na, tsüngtsüker, kecha meinyaktetertem ya tanü asüngbo. Ajak inyakteter südi, kena tenteter, mapa inyakteter, aser sena angur, saka akidang mapangbo na. Parnokbo, kanga dang kecha maliba, kecha mali sena mali, kecha meinyakteter ta, iba tensa nung, parnok to liasü. Iba mapang nung, Peter aser Johan tena to, tsüngtsüksang to sia aoa ya. Tasür dang tsüngtsüksang to sia aor külen to tsüngtsüksang to angua de. Ni iba ya aitsü tema, ni onok metemer ka, ni ajatsü. Nenoki jungjunga repranga dang no. Tsüngtsüksang to na. Arung, arung. Tsüngtsüksang to. Jo, ya mat ao de. Iba nung ya. Jo. Tsüngtsüksang to yamai to mener liasü naji. Peter o Johan to sir ao. Aser tsüngtsüksang to jagi joko senkwang ta meshir na. Idang to Peter-i, ni kü nung hona mali, taribia mali, saka ni kü nung kechi lir, ibaji ni nenem ajak agütsütsü ta shia de. Sürnungdang, Tsüngtsüksangtua joko tera mangmang alitsü ya, kecha malitsü nung kechi agütsütsü na. Saka pai, Peteri, ni ne dang kü teka ya ne nem agütsütsü, nai kü teka nung ametsü, aser ni na mesüotsü, idangji na noktaker jajatsü ta shia de, ta aser külen to, Peter yamai ashi. Tsüngtsüksang, na, ni kecha agütsütsü mali saka Nazareth nunger Yisu tenüng nung, na noktakang aser jajang. Jo. Ta aserbo joko pelatsü tenzüka oya. Na? Ta aser külen high five agütsütsü tenzük. Woo! Ja. Ta aser to pa, pa indang mat to apur, pelasüta jokshishia pa ao. Nagi pelaba dang ngura süde, yamai to pela jokshishia aoa de. Ta asünung dang, tenlaki kima to, nisung to aika lir süngdo. Ta aser parnok ajaki kechi atalokar, ibaji ngua toker liasü süngdo na. Parnok rongnung karbo ya tenük mermera liasü oya, ta aser Yisu memeimertem liasü oya. Taji joko kechi asü. Parnok ajak to nemnem de mai, pa yabo, pa yabo. Na, yamai to inyaker. Idangji, Peter o Johan na to, ano, kanga dang tasü ita küma dok na. Ya, yamai malitsü, ta aser dang, ano, Yisu indang, joko tasü ita dang jembitsü tenzüka de. Sayutsüngitsü tenzüka de. Tenlaki dang to. Yisui meimar ako. Yisui yamai nok tenük merema teli, tenük temerem, tangar dak tenük temerem ta Yisui yamaji ashir ta asüba to sayutsüng ya. Yisu asenok menen atema kangki nung asü ako. Nenok tashi anga mano ta asüba to sayutsüng ya de tasü ita dang. Aser ano odang kanga dang telok to jagi mamanger na. Ii, nenok Christian tem yabo tiyazü jembir danga. Na? Nenoki jembiba yabo tiyazü. Yisu kangki nung sür nung koda süra, onoki dang temenen bener aotsü ta do yamai do shia tenzüka de. Saka tena jagi, tasü ita dang Yisu indang otsü do ashi. Ta aser telok den do, joko aji kanga dang tasü ita dang, maki dang, Yisu indang o do ashi. Nenoki ai taküm nung, kendanga Yisu indang otsü ashitsüba ya, kena aka iter maitang. Yisu memeteter kar dang, Yisui na meimer ako, ni Yisu indang otsü ashitsü ni ta asüba to, kena yamaji ashitsüba aka aitanger maitang. Maitang ya litsü na, kechiba süngla asenok ajak Christian tajung adang. Aser asenoki Yisu indang tajung ashitsüba atema maktsüla. Okay? Ta aser Peter o Johan dena do, kanga dang, ano, tasü ita dang, tangari tamajung jembitsü aka, tashi tasen nung, tasü ita dang, parnoki azük yonga, odang inyaktsü. Ta asüba do, iba do temulung nung yur, ado inyak. Nenok ya superhero, nenok taküm kaka nung, nenok taküm nung superhero kaka litsü süde. Say, for example, Spider-Man, Batman, Superman, Wonder Woman, ano aika lir na. Asenokbo second ishika kia superhero pose kaka iti no. Ni one, two, three asütsü, ta aser nenok ajaki, nenok indang favorite superhero indang pose kaka itsü. Ready? Ni aizao. One, two, three. Ja, nenok ajaki years de. Ni aiba do kechi shiba superhero indang ama bilemer? Superman. Because nibo Superman kanga jangar oya. Superman ama kümner na kenkenbo. Okay. Jo, na. Ano na, tesüngmangtsü ka atalokbaji, Joko Petero Johan tena to tasü ita dang Yisu indang jembirji to. Tenati Yisu indang jembidang nisung 5000 Yisu dak amangtsü tenzüka de. Wow! Tajung de? Nisung 5000. Ta serbo joko tena to kanga dang pelar Yisu indang o tasü ita Yisui meimer ne ta shiba to parnok dang nisungtem dang to ashiba to joko tena ta kanga dang pelar oya ta ser nisungtem to 5000 shika Yisu dak amangba to ngura kanga dang pelar na. Ne taküm nung Yisu indang otsü first shiba ya shi. Nenoki aji bilema alidang, ni kü indang shidi ne. Kü taküm nung na, Yisu indang otsü, oja oba nungi tama meteta de. Oja oba nati tanur asüdang nungi, na Yisui meimer o de, ta shiang ang mano, ta asüba ta na he. Yisui teti mapang shia na tatok agütsür o, na, yamai to, oja oba nati ashiba, aji first, Yisu indang otsü oja oba nati ashibaji liasü. Taser tanemi Sunday school child ta ato. Na sentepi oa ta ser, ano talidang Yisu indang otsü angazük. Okay, tasü nung ai. Na ya, tanü nungi tenzüker, Yisu indang otsü ashitsü mulunger ma mulunger? Mulunger süde. Tasü ita Peter aser Johan ama, tasü ita Yisu indang otsü ashitsü nenoki mulungteter asü, memulungteter? Mulungteter na? Okay, aser ibaji, asenoki, shiba tashi ajanga asenoki inyaktettsü, nenoki shitettsü na? Ibaji Yisu tashi ajanga asenok tasü itaktsür. Trust Jesus. Ja. Yisu tashi süde. Yana, Petro, Johan yana. Ano, kanga dang, joko tena to Yisu indang otsü to kanga dang ashiba jagi, ano Jerusalem nung leadertem jagi, tena to jar arur, nena Yisu indang otsü jembi nungbo azüktsü, na, tepsettsü, jail nung yoktsü, ta shia dia. Ta sürang joko tena to terabo tsübo ya. Saka, ta or dang, Yisu lir nung, ta sür dang, parnok to tena to pur aliba to chiok naji. Ta sür tena to metemer bushia aoa dia. Ta sür metemer bushia aor metemer kika nung to, Ei, kena dang yamaji ashia ja. Ya koma asütsü? Ta asüba metemertem jagi sarasademtsü to, ta shia di. Ta sür to parnok ajak to sarasadem. Na, sarasademer iba jagi ano talidang tasü itaktsü na. Jo, asenok shinga kisüng masü o de, na ne kisüng masü. Na, Yisu lir, metemertem lir sü de, aser parnoki ya yaritsü, aser parnoki asenok ano talidang tasü itaktsütsü. Na, aser ibaji Yisu tashi ajanga asenok tasü itaktsütsü. Okay? Alright. Nenok, ni amanger nenok ajak temoatsü ngua litsü, ni nenok atema sarasademtsütsü. Ta sür iba otsü ya atemtsü. Ni sarasademtsü di no. Kibur Yisu, nenem tenüngsang agütsür, nai onok nem tasü aittsü atema nai ne o, nai angashidaktsüba asoshi nenem tenüngsang agütsür, onok nem maneni tashi tasen agüjang, aser tasü idakjang. Tangartem ne o tajung shitettsüsa onok nem tasü tait agüjang ne ta nenem dang tenüngsang agüja temoatsü meshia sarasademer ne mulungsang. Amen. This is Eza. Mostly, I'm into painting and drawing, and I love reading books because it increases my English vocabulary. As a mum, what I have noticed about Eza is that she is a very lively child within the house. But outside the house, she just controls her emotions and is very well mannered to the extent that people think she's an introvert. It's fun to have a sister like that because she plays with me a lot and she helps me whenever I feel stuck in my studies or something like that. And we both like to do some things together, and sometimes we fight, but then we'll get over it. We love spending time together as a family in the evenings and even in the morning on the breakfast table. Many times in the evening after dinner, after we play some board games together, and definitely before we hit our bed, we have a family devotion time. We sing a lot of praise and worship songs, and we pray together. One day, Eza overheard a few elderly girls making fun of the Bible. I knew the people as my schoolmates. They were 3 years older than me. I used to try to stay away from them, but I happened to overhear them speaking about the Bible, and soon it got down to degrading the Bible and twisting its truths. So I usually wouldn't have said much. I wouldn't have spoken up, but I suddenly felt bold and I felt that I had to speak for what was right. So I remember all the martyrs that had given their lives for Jesus, and I thought the least I can do is take a stand to say that it's wrong. So I told them, and surprisingly, they didn't say anything or they didn't make fun of me. They accepted it and they moved on, and they never said or did anything like that again. In the Bible, the book of Isaiah, chapter 40, verse 29 says, "He gives power to the weak and strength to the powerless." Today, we saw that a shy and quiet person like Eza was able to take a stand for the Lord. We must do the same when we are put in situations like these, as Jesus' power helps us be bold. Yisu tashi ajanga asenok tasü idaktsür, Trust Jesus. Tanep iba video nung Eza ya shiba nenokia jangjar litsü. Nibo la ya kanga dang tasü tait ayir janoka ta bilemer, kechiyong lai nang school nung seniors tem anema lai Yisu asoshi tasü ita nokdaktet. School nung senior anema tai mapa ka asoshi ya shitak masü ta nokdaktsüji kangabo temela masü asenok tanurtem asoshi. Saka asenoki Yisu asoshi kuli asütsü asoshia kümkümbo temulunga moluteti bilemer. Eza ya ochi asoshi nokdakdang la ya kechi bilemer asütsü na? Ochi shia dang shidi, aiben nibo kü indang comfort zone nungi adoka aser mapa tasen ka inyakdangtsü asoshi temulung moluteter. Na ya yamaji ajangshir na? Tai mapa ka asoshi nai iba anema nokdakner aser yabo shitak masü ta shiner, saka nai temulung moluteter. Nai school nung ner metemer kar dang Yisu indang shiner, saka na aka bilemer, mesüra bangla kari na menütsütsü ama bilemer. Or ner kibong nung nai family worship time aginer aser iba asoshi shiner, saka nai ibaji ashitsü asoshi temulung moluteti tsübua bilemer asü? Yisu tashi ajanga dang asenoki Yisu asoshi kuli asütsü tasü tait kümdaktsür. Eza ya reprangang la ya kanga dang ajemaluba ayir janoka, saka Yisu tashi ajanga lai tasü ita nokdaktsü mulungtet. Anungji asenoki tangara tenzüktsü, aser asenoki kechi nung amanger iba asoshi tasü ita kuli asütsü asoshi asenoki Yisu dang teyari meshidi. Yisu tashi ajanga dang asenok nem tasü tait tanela agütsür. Trust Jesus. Yisu tashi ajanga asenok nem tasü idaktsür. Trust Jesus. Tanü asenok temulung o azüngtsü asoshi, Isaiah 40:29, Isaiah 40:29, tulular nem pai ain agütsür aser shiba tashi mali, pai tashi tali idaktsür. Ano ken züngdi, Isaiah 40:29, tulular nem pai ain agütsür aser shiba tashi mali, pai tali tashi idaktsür. Asenok mapang ajak nung, Yisu laishiba nung ashiba ama, Yisui asenok nem teti tasü idaktsür, kodang pa o nung, mesüra bangla pa ola nung asenoki jajadir aser angadir, pai asenok mapa tajung inyaktsü asoshi tasü idaktsür, aser aji dang masü, mojing anema asenoki raratsü asoshi pai tasü idaktsür, aser mapa tamajung inyakba nung ya asenoki asenok nem tasü idaktsür. Anungji asenoki kangkangbo Yisu temeim indang ashitsü asoshi asenoki aka bilemer tasü maiter saka kodang asenoki amanga sarasademdir aser pa dak imladir pai teti tasü tait asenok nem agütsür aser kechi mapang nung südir saka aser koma situation ajuruka asenoki Yisu temeim indang ashitsü asoshi asenok nem tasü idaktsür. Anungji tanü indang laishiba nung ashiba ama tulular nem pai ain agütsür aser shiba tashi mali pai tashi ano tali idaktsür. Isaiah 40:29. Asenoki Tsüngrem o, iba temulung o mamatsü asoshi ano maneni asenoki noksa balala ajanga asenoki ibaji practice südi. Ingi star balala agütsü lir, yellow star nung tulular nem pai ain agütsür aser shiba tashi mali shiba tashi mali pai tashi tali idaktsür. Isaiah 40:29. Ano asenoki shidi yellow star nung tulular lir, pink star nung nem pai ain agütsür aser shibai tashi mali pai tashi tali idaktsür. Isaiah 40:29. Asenoki iba color ya identify sütet nungbo asenoki Tsüngrem oji mamatsü anungji kechi nung kechi zülua lir ibaji nai identify asü nungbo ibaji nai kodanga mamatsü anungji tanü Tsüngrem o ibaji alitsü anungji trust Jesus. Yisu tashi ajanga asenok tasü idaktsür, trust Jesus. Tanü asenok indang imagination amshia, tangazükba aika dang angazüktsü kanga dang yongya atadi, aser ibaji masüdang ni question ka asüngdangdi, tanü nenok indang imagination to bener arur maru, arur südi, very good. Okay, tanü aika dang asenok indang imagination amshidang asenok tangazükba agitsü, asenok kanga dang jangratema dang, renema dang atadi. Ibaji masüdang, ni kinang metemer Sierra the mountain lion dang, o jembia lasü aser pai ashibaji, parnok mountain lions tem yagibo, parnoki 15 feet long jump süteter ta asü. Wow, 15 feet long, asenok indang height nungi triple asütsü na ji na? Tasüji asenok ya ibaji try südangdi, asenok ajak külemi nokdakdi, taser asenoki Sierra the mountain lion-i jump sütetba ama asenoki jump südangdi no. Ne, nokdaka, aser ni count asütsü, taser asenok külemi jump asütsü. Ready? One, two, three. Yeah. Wah, talangka bo masü na, ano ken try südangdi ni. Okay, ready? One, two, three. Oh, very good. Asenok 15 feet long bo jump mesütet alitsü na mountain lion amabo saka kecha masü. Alright, asenok ajak mendi. Okay, tang mapang nung ni clipping ka sayutsü, aser iba clipping nung ya asenoki picture ana angutsü. Iba nung ya ni question asüngdangdi. Which do you think are stronger in a mountain lion? Is it the sense of hearing or the sense of smell? Iba answer ya nenok bilemtsüba mapang tatsüka agütsür. Okay, welcome back. Nenoki nang imagination to amshia nenoki answer ji bilemer alitsü. Tang ni drum roll agütsütsü, ta aser ni answer ji reveal südi no. Drum roll. Start. Okay, the answer is the mountain lion has got a stronger sense of hearing. Parnoki nang sense of hearing ang strong ba, ibaji answer alitsü. Okay, asenoki tashi indang jembidang, tanü indang lesson, Yisu tashi ajanga asenok tasü itaktsür, trust Jesus. Asenoki kenbo asenoki Yisu indang jembitsü, Yisu indang tamang indang jembitsü kanga dang nungnanga bilemer. Aser asenoki tasü meteter. Phrase ka lir na asenoki, practice makes perfect. Asenoki perfect bo mesütettsü alitsü, saka kodang asenoki practice asüdir, ibaji practice süasang asenoki tasü taitba, taitba akümer. Ni example ka shidi, na tiffin ajiba mapang na sarasadema alidang, metemeri na kechiba sarasademer ta asüngdangtsü akok, aser nai tashi ita aser nai step ka agia nai ashitsü, ni iba chiyungtsü asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser ano, maneni na ano step ka agia temulung olua, nai Yisu indang tajung indang jembitsü tenzüktsü akok. Ni example ka shidi, na tiffin ajiba mapang na sarasadema alidang, metemertemi na kechiba sarasademer ta asüngdangtsü, aser nai temulung olua tasü ita nai iba chiyungtsü asoshi nai Tsüngrem nem tenüngsang agütsür ta ashitsü. Aser ano yamaji tanem tanemi nai tasü ita, nai Tsüngrem indang, tajung indang tasü ita jembitsü tenzüktsü akok. Ni ibaji example ka sayudi, yangi asenoki cup ka angur, aser yangi chain ka angur. Iba chain ya, iba cup nung alidang yabo, iba chain ya kecha meinyakteter, aser pa ya odang iba mug nung ya lir, saka iba ya, iba example ya, asen taküm ama, Yisu asen taküm nung metenra asenoki, asenok sasa kecha meinyakteter. Saka kodang ni iba chain ya yamai pull südir, asenoki nguogo chain to pa sasa dang, tashi agi dang pa sasa alututugo. Yamaji kodang Yisu asen taküm nung lidir, Yisui asenok nem temulung oludaktsür, aser asenok nem tasü idaktsür. Tanü indang science fun gizmo dangi odi. Yangi ball blaster ka lir, ni yamai ser, iba ya drop asütsü. Let's find out what happens. Wa, kecha masü do ano ken try südang di. Something is missing. Asenoki langka inyaktsüla. Let's add up this power blaster here. Iba sülen ya bo langka bo ataloktsü alitsü. Taka straight yamai ayutsü, taser drop asütsü no. Wow! Pongteta dang tuko na, Sierra the mountain lion-i 15 feet jump asüba ama dodang, talangka dang tuko ano ken try südang di. Wow! Okay, iba demo ajanga asenoki, iba ball blaster ya asenok taküm ama na. Yisu metenra bangla iba ball blaster ya ki kecha mesütet ama, asenok taküma Yisu metenra bangla kecha mesütettsü saka kodang Yisu asen taküm nung lidir, asenok tasü idaktsür, aser asenok mapa ajak akoker. Aser yangi iba ball blaster tem ya nenoki kidang try asütsü atema ni iba demo ya ano tera explain südi. Yangi nenoki iba ball blaster yanglutsü atema nenoki straw agitettsü, straw to cut ser nai triangle shape ana cut ser yangi stick sütettsü, taser iba ball blaster ya nai yanglutettsü. Aser yangi nenok lollipop ajibang mapang stick anguba do, iba do amshitettsü, taser yangi red rubber ball or any color, whichever color you like, ibaji nenoki stick sütettsü, taser iba indang demo ya, iba indang activity ya nenoki kidang try sütettsü. Aser kodang iba activity ya nai try südir, just remember that Yisu tashi ajanga asenok tasü idaktsür. Trust Jesus. Yisu tashi ajanga asenok tasü idaktsür, Trust Jesus. Iba VBS Day 3 nung asenoki videos balala ajanga, Yisu tashi ajanga asenok koma tashi idaktsür ibaji angazüker asütsü ta ni amanger. Aser ni amanger, tanü nungi tenzüka asenoki tanü angazükba ama, Peter ama, Iza ama, Johan ama, asenokia Yisu kuli sür ka asütsü ano asenok joko tasü ita kümer ta ni amanger. Okay, asenoki tanü iba anogo Day 3 of VBS matemdang ni asenok den assignment ka agütsüner. Aser iba assignment ji, tanü asenoki ya temer külen nisung ana dangi aotsü, aser Yisui asenok koma meimer iba kuli asütsü. Aser ibaji maodang asenoki, mezüngbuba nung asenoki kneel down sür, asenoki Tsüngrem dang, Yisu dang tashi mishia sarasademtsü. Aser ibaji sür külen dang asenoki iba kuliji asütsü asoshi ayongzüker. Ni amanger nenok tanurtemi, tanü ama nenoki kanga tashi angatsü, yashi assignment agütsüba ama nenoki tanü or aji inyaktsü ni yimlar anungji, asenoki ibaji sarasadema inyakti ta maneni ayongzüker. Aser asenoki joko tanü nungi tenzüka, joko asenoki tsübua masü saka Yisu ket nung tashi lir asenok nung tasü tai tanela agütsütsü ta asenoki meteterji, tanü nungi tenzüka joko asenoki tashi ta ajak asenoki inyaktsü asoshi maneni ayongzüker. Trusting in you, we're trusting in you. Ne dak, ne dak amanger o Yisu na jak, ajak, onoki nüngdak.